אי שמע קול אייני אדוני אלוהי אייני חיס ורחיים אולייני וקבל ברחמם ורוצו אסתם פילוס עיני אשיב עיני אדוני איילכו ונושיבו חדש ומייני כקידה אמוראיני עזינו אדוני בינו הגיגייני אל תשליחייני מלבונכו אי בריח כושכו אל תיקח ממני אל תשליחני ליעי זקנו אי כיכלו יזכוי חייני אל תעזבני אל תעזבני אדוני אלוהייני אל תרחק ממני תזרעני אליי שאני אדבר כבר שמי חוצבן וחבר חדוסיין למען שמח וזדלו ויזכר להשמי רבו יום הדברוך אלי איסא והמלך מלכי איסא ועצו בכונן כולן משיחי וחייך לימי חן וחי לכל בי סיסרו הבגול וזמן כול ואמרי ומי יומי יומי ויסבוע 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 ויסרוי מביסנס ויסעדו ויסעלה ויסעלו שמי לקידשו בריחי להי לו מן כל בחוס ובשירו סודיש בחוס ונחם וזמירה מיום ובאמרי יומי יצחר בית סלוי סמי ועסן לכל בית סיסרו עד קודם אביונדי משמיו ואמרי יומי יש במלא במן שמי ובחיים טוי ומולייני ועל כל יוסרו עד ואמרי יומי ולא עם אבי יעשה ברחו ויעשה שולם מולייני ועל כל יוסרו עד ואמרי יומי Oh, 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 oh
כי לכו לבוא